Hello, my country people. This is Maureen Gist Backup TV. Mariam jealousy no fit end o, my people, my people. They say Mariam dey cry o. Mariam don dey cry o. E say Ooni of Ife dey cheat am o. Say e no go gree. Say all the money wey be say e give Ooni of Ife, say na for Queen Naomi and his son body, na im the whole money dey go. Both the Ojaja Mall wey be say dem build, all the profit wey dem dey make, na Queen Naomi son and Queen Naomi. Say Queen Naomi go dey one corner, dey do corner wakis with Ooni. Hey, I no fit laugh for my people, I dey laugh in French. Chey. All right, my people, now welcome back. Yes, so my people, people dey ask say, wetin be Mariam, wetin be the color of Mariam problem? Wetin be the color of Mariam problem? Say na she want to be queen. Na she want to stay palace. Then, wetin dem dey call am? Queen Naomi dey outside the palace. Dey cane Alain dey go. E dey pepper am say Ooni of Ife and Queen Naomi dem dey relate, and Ooni of Ife dey send monthly money dey go give Queen Naomi. Queen Naomi dey take care of their son. So the whole thing dey pepper Mariam. Only Queen Naomi go wan come palace. You go hala, eh, gegere, gegere, ge. Now, Queen Naomi sef, e say, "Make una see palace, make palace see una." The little time wey be say Ooni of Ife go go see pikin, see am, or Queen Naomi go carry pikin come, body go dey pepper am. Na people tell am say, Queen Mariam, e just dey start o. This matter wey be say you dey look so, e is not ending so soon o. You better make up your mind o. Because if not so, jealousy go kpai you o. Jealousy na im wan kpai you o. My people, una dey see this kind thing. Only Mariam. Hey, Mariam. Mariam, when you go dey buy seat with money, dey buy seat with money, everything. Now you dey cry say your money don finish. Your money don finish. And come to think about it sef, I no know wetin most people dey think. They think say whether Queen Naomi na poor woman. Una think say ministry work na poverty work? If ministry work na poverty work, if una see Oyedepo, make una ask Oyedepo. If una see Ebiyome and Paul Enenche, make una ask them. Ministry work, church work, na im be the one of the fastest work wey be say person go fit take blow. Somebody like Queen Naomi, especially this one wey be say she don already get fan base. So Queen Naomi don already get wetin she dey do before e marry Ooni of Ife. This one wey Mariam dey cry like poverty person, dey cry. How much you even put for the Ojaja Mall wey person don go hear word? Now Kabiyesi no go shake body. If Kabiyesi shake body, e go say na im money o. Im money don finish o. Im money don finish. The money no go finish before. When your mate dey collect from man and you dey take your own take dey play love. Now the whole thing don purge you. You dey dey talk. My people, no be small thing o. Ooni of Ife just take all of them, just dey play game. Just take them, dey play lido. The only person wey be say Ooni of Ife dey give maximum respect and wey be say Ooni no dey take play na Queen Naomi. Because Queen Naomi know her worth. Eh? When e go talk say e no do again, una know say Ooni of Ife, Ooni of Ife be like say e wan kpai. E be like say e wan kpai. See am. So, my people o, people come dey tell Mariam say all this thing wey e be say e dey do, e go kpai o, jealousy go kpai am o. Jealousy, e dey give many, many sickness. Once you dey jealous person, that person don big pass you be that o. So, now, people think say, una know say they say, ah, Queen Naomi, once as e leave palace, alarm tear, hunger go kpai am. E no go fit survive this thing o. Their family poor. No be Kabiyesi na money na im dey dey chop. Now, it's 1 year now. Today, na im make exactly 1 year wey Queen Naomi write that thing. Still, her matter never finish. Her matter never finish. Una dey. Mariam, your problem, whether na jealousy na im dey worry you. You better see, you better leave Tadenikawo out of this whole thing o. Whether you like it or not, your husband go must feed his son. He go must take care of his son. This one wey dem say you dey eye say make dem bring Tadenikawo come palace so that dem go leave Queen Naomi empty-handed. As if Ooni of Ife no know himself, wey go come carry the only eye wey dey take see road, come take drop for lion den. Eh? It's not possible, impossible. So all this thing wey e be say Mariam dey do, e dey make her dey lost her respect. Ooni of Ife no come dey do her as e dey do her before. My people, una know say if Ooni of Ife dey go out, e go carry Mariam follow body, leave the rest. When e start to dey abuse Ooni of Ife, dey try to, that is, Ooni of Ife dey try to appease am, because after she don allegedly, oh my people, after she don go collect loan, give Ooni of Ife for Ojaja Mall, spend her hard-earned money. So her body dey pepper am that time wey be say Ooni of Ife dey marry marry. Ooni of Ife just dey pet am, just dey give am special reference. Ooni of Ife when e say e no dey love woman, e no dey love woman, but when Queen Naomi break her heart, break im heart, not her, break im heart, e hear when 8 hours e go just tell am forget himself, come dey enter state of deprepre. Now wey be say e don marry all these ogbongidi women, still e no still dey satisfied. Na only when e call Naomi, talk to Naomi and for phone, talk to her with Tadenikawo, and una know say Naomi dey fond of praying. Once Kabiyesi call her, e go pray, e go bless am. So all those things wey be say Ooni of Ife don dey miss. So if e just dey dey, e go call Queen Naomi. E go call Queen Naomi, e go pet her, pet her, e go talk to her. Queen Naomi go come bless and pray for her. That is why Queen Naomi dey talk say Kabiyesi na his source of inspiration, because he has contributed immensely. How dem dey speak the grammar, my people? He has contributed to her life. Say na Kabiyesi na shaping her life like this. So Queen Naomi no be greedy type. E no dey say Kabiyesi no try for her life. But some of una wanna dey say Queen Naomi na if no be Kabiyesi, alarm, hungry go don kpai am. For where they were living okay, they were eating before Kabiyesi come into her life. It's just that una know say man dey beautify woman. When woman just dey dey, e never marry. Once e marry, you go see am say e life go dey beautify. Na so e just dey, life go just dey beautify. Man dey make woman beauty dey come out. So that is what really happened to Queen Naomi. Not until all these sherewere women dem wey they want to marry king and they want to answer Queen of Ife, Ooni of Ife wife by fire by force, come put asunder between Queen Naomi. Now Ooni of Ife now don dey warn Mariam say, he don dey warn Mariam say because this thing don dey too much. If you want to dance in Makosa, make you no dance am near where im son dey, because whether he like it or not, Mariam know say im get a son and im wife. Even when he was married to Queen Naomi, Mariam know very well. So wetin be Mariam own? Now a lot of people don dey clap, dey give Mariam, say Mariam, make you just stay your lane, make you mind your business, because all this one wey be say social media dey drag am like I better pass my neighbor generator. Na because of the thing wey e be say she do Queen Naomi, na im make people dey drag am. So the only way wey be say you go survive this one na just to stay away from social media and have your peace. If not so, we go drag your intestine come out. All right, my people, this is Boring Gist Backup TV. In case you never subscribe, abeg make you subscribe. Don't forget to click the bell notification for more videos. Una do.